Дзӕуджыхъӕуы ветеранты галиуварсы совет афӕдзы куыстӕн хатдзӕгтӕ скодта, фидӕн азмӕ пълӕнттӕ дӕр фӕбӕрӕг кодтой. Советы сӕрдар Золойты Игоры ныхӕстӕм гӕсгӕ, коронавирусы пандемийы аххосӕй ӕппӕт фӕндтӕ сӕххӕст кӕнын къухы нӕ бафтыд. Иннӕ аз раздӕрау сӕ сӕйраг хӕс уыдзӕн хӕсты ветерантыл, гӕрзифтонг тыхты ӕмӕ хӕстон архайджытыл узӕлд. Ныхас цӕуы се мхӕлӕрттӕн ахадгӕ социалон ӕххуысы тыххӕй. Ветеранты совет ахсджиаг куыст бакодта фӕсивӕды патриотон хъомылады фӕдыл дӕр. Сывӕллӕттӕн сарӕзтой экскурси Василий Серебренниковы номыл хӕстон намысы музеймӕ ӕмӕ фӕндзай ӕстӕм ӕфсадмӕ балц. Ӕрыгӕттӕн дзы кастысты Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты тыххӕй лекцитӕ. Совет снысан кодта куысты ног здӕхт хӕсты сывӕллӕттӕ, зӕгъгӕ. Зӕгъӕм, алыхуызон хӕстон быцӕутты фӕстӕ ӕнӕ ныййарджыты фӕкастӕй чи баззад, уыдонӕн ӕххуыс бакӕнынӕн куыст. Уыдон сты история, райсом история. Ӕмӕ сӕ бынатмӕ хъуамӕ ӕрбацӕуой, мӕнӕ кӕй хонӕм, хӕсты сывӕллӕттӕ, уыдон сӕ бынатмӕ. Цӕмӕй райсом боны мах, зӕгъы нӕ кӕстӕртӕ, хӕст кӕм уыди, куыд уыди, сӕ тыххӕй уыди, ме хъуамӕ дӕттой афтӕ кӕрӕдзимӕ. Мӕнӕн мӕнӕ сау фӕрсы не мбырд дӕр хорз рауади, нӕ пълантӕ дӕр хорз сты. Ныр горӕти дыууӕ районы, фӕлӕ Жень ног ӕрбаста цыппар районы. Ма цыппар районы, конечно, фылдӕр кусджысты кӕстӕртимӕ. Абон махӕн не рӕмбырд нӕ куыст дӕр у кӕстӕрты тыххӕй. Абон махӕн у нӕ фезмӕлд дӕр кӕстӕрты тыххӕй. Уыдон райсом бон сты.